Video nasa age te kiba apun khan ke kobole mon. Asol to video to kali rati banaise de, aji to morning ase na. To moi video edit kuribole thakisile to etu mic we moi kali loisho. Etu Bluetooth mic ase na. To moi yate collar te lagai na thakishe to, to connection tu ena kurina washroom ekbar jai kena ahishe na. To etu piche te disconnect hoishe na ki hoishe najane. Aro semi aro moi la friend tai duijon ahi kena moi la friend para etu tai khan laga etu traditional laga na. Etu Nepali laga ase de, Nepali khan la na. To etu muffler moi ke dishe. Aro same ahi kena moi khan bishi enjoy para kotha kora to pura voice nai. Video to clear ase, hoile bi awaz nai video te na. Etu karne utu part tu moi kati dibole ulai jaise, upai nai. Hoile bi awaz nathakile bi etu sati para etu moi ke dia tu na. Etu part tu moi awaz nathakile bi dal dibo. To main to bishi bhal para kotha koi thakishe moi khan kiba kibi na. To etu main point laga awaz tu khotom. To mon bi aram nai na. Hoile bi upai nai ki kuribo aro awaz nathaki kena tu etu tu kam nai video tu. Aro hoile bi video shuru nohoi age te moi apun khan ke kobole thaka tu, aya bishi thanks de etu. Sai thakile bi aro sabole mon, sai thakile bi aro sabole mon na. Mon para naponche na. To etu khali moi laga nohoi de. Moi khan sob mili kena kama laga ase etu tu na. To apun khan ke bishi thanks janai di ase. Aro asol to etu kobole thakishe apun khan ke na. To chalo video sai lobi. Congratulations. Thank you so much. Sabi to apun khan para eman support kurina sabi. Aji moi laga 1 lakh subscriber par hoi kena silver play button ahishe. To moi khan jai kena ekelogte unbox kuribo. Moi khali ekla kurle bi nohobo na. To etu bi party kuribo moi khan. Ena hoina unbox kuribo de, sai thakibi. Skip nokurina sai thakibi. Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, aji tu, aya, eman special na moi la karne na. To, kile special ase koise koile tu, apun khan tu thumbnail para sai kena tu bujishe. Hoile bi eni, eneka unbox kura nai de. To, moi la silver play button ahishe na. To, etu ase. To, etu unbox kuribo piche te. To, semi vlogs ahi ase. Like, bishi manu tu matibole napare na, kile, jitu sob manu kam jai kena ase. To, moi khali semi vlogs aro etu moi la best friend ase. Tala nam Phurba ase na. To, khali tai duijon ke matise. To, like, apun khan, moi laga group manu khan bi bishi sai thakibo. Apun khan ke namatibo, ki, ki, eneka bi nohoi, sob ke matibo, eku nohoi. Hoile bi tam bhal sai kena matibo, etu tu chinta nokuribi na. Hoile bi unbox kura time te moi khali ekla unbox kuribole bi etu bi mon aram nai tu na. Etu karne eni, duijon ke mati kena ase. To, baby, oh, ko dibole nohoi. To, na, eman sorom na. To, semi bi ahi ase koise, to tai adha rasta te ase koise. To tai aha piche te etu vlog tu continue kuribo. To eni sai thakibi, skip nakurina na. Tai aha piche te tinjon eni bohi kena. Aro eni olop solop ase, chutu mutu ase, hoile bi eni tinjon bhat khai kena olabole ase. To sai thakibi de, cho piche te, update dibo. Acha to na, moi laga maiki ke, moi laga ilumi ke, moi ama ke dishe, ama ke prarthana kuribole dishe. Elo yar pa thabe chu. Ke hitsa thabe, hitsa thabe, hitsa thabe. Whoa! Woo! Finally! Woo! Kina pao sa sa de. Kina khule etu bi najane, bosti manu ase na. Bosti manu ase de, Taj Mahal te bohi ase de. Etu side te hobo to. Oh, etu side te ase, etu side te. Oh, he khulne. Etu side te. Khali box ase naki? Khali box ase. Khali box ase naki? Let's see. Let's see ne. Chalo ne. One. Etu ki ase? Ekbar puri na, first etu puri na, etu pa na khuli hoi. Hoi. Hoi, etu. Do you remember your first subscriber? Yes. Aya, so, na, like, morom, na, na. Your 100 subscriber or your 1000 subscriber. Sob apni khan hi ase etu tu, na. Moi puro de. Do you remember your first subscriber, your 100, you know, or your 1000 subscriber? Chances are you do, and we know that you'll definitely remember your 1 lakh subscribers, niki? Or I mean, like, 1 million, niki? 1 lakh, 1 lakh. Yeah, 1 lakh, na. Your fans may not have found you while searching YouTube. Learn about you through a friend, or maybe you showed us a recommended video. To enaka bishi lamba ase, sob purile khotom nohobo. To lamba ase, to. Kunla sign ase, dikhabi to niche de. YouTube laga CEO. CEO. Wow, naam ki ase, naam ki ase? Susan Wojcicki. Susan Wojcicki. Oi, naam iman unique ase na. Aya. Apni khan by chance puribole mon thakile to screenshot kurina puri lobi. Na? Yeah, exactly. Etu tu hoise aro etu screenshot kurina puri lobi, moi screen te dekhai dise aro. Time to unbox the most awaited silver play button. Woo! Kina hoise amu? Koi koi chhi sao first. Naga Moto Vlogger. Aya. Wait, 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 let me. Nika dhuribi nai nika. Yes, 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 yes. Naga Moto Vlogger la silver play button ahi dise. Kina ase, chule bishi halka ase na, bhari ase na, kina ase? Wow, etu ke maiki bi kiss kori lage ekta, age hisab te. Aya, sabi na. Aya. Aya. Etu sob moi laga nohoi de. Apni khan para dia laga he ase. Like Naga Moto Vlogger na. Acha. For passing 1 lakh subscriber. Thank you so much, guys. Aya. Thank you so much. Thank you so much. Aya. And also Sam. You're most welcome. Thank you so much. Acha, to kwan chana, Sam duijun eman video banai ase to sabi na we. Na. To apni khan ke bi kotha kobole bi eman deri. Hoile bi kwan chana ahi jaise. Acha. Aro eman bhabi thakise na, kitia aibo, kitia aibo, kitia aibo. Acha. Kunba ke rukha nishina na. Hoi, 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 hoi. Eman to pai jaise. Acha, sida sida apni first last time te bhabi ke rukha nishina. Hoi. To bishi thanks de, apni khan para enika support kuri dia karne iman tak bi paise. Aro apni khan to enika support kuribo koi kena to jana la kotha ase to sure. Yes, yes. To enika support kuri thakibi. Aro Sam aro moi la friend age te moi introduce kura. Muffler dia. Etu dia tu. To moi khan olop bhat khabole ase. Ete time pass laga na olop sobji bi biya ase. Akhoni la sobji ase. Ei, akhoni sobji ki biya ase. Favorite. To olop khai kena moi khan ulai jabo. Hoile bi Sam, kiba koi dibi. Acha, viewers khan kiman jon sai ase. Live te first time moi to video ke dikhi lo, moi la suku ba dikha, aji first time dikhi ase. To moi karne bi ekta tu kitia bi napahor la ekta moment ase. To moi la silver play button naha ki te first apna ke chata kuri dise. To etu bi moi jun nagai ase koina moi regard kuri ase na. Hoi to. Because moi bhabe ki Amu tu mane he is like a brother to me na. Etu mane koi ase de, nohole to alag phale koa nohoi. So thank you so much. Moi bi ahi kena moi la channel karne bi vlog loise aro Amu ba bishi bhal moikhan ke welcome kurise. Aro koa nishina eta tai refreshment dia part bi ahi jabo. Etu bishi last te moi ekta message dibo na. To etu bi sai thakibi, eta bhat kha part te poila dikhai dibo na. Chalo, chalo, chalo. Chalo, etia moi khan olop refreshment kuribole ase ni, light refreshment na. To ena urna log kuribo de. Mane sai thakibi koa. Chalo, to. Etu dry fry na. Moi to hoise. Age te olop maiki dujon moi la suku treatment jabole bahar jaise na. Photo time te olop khai kena ase, chow momo khan na. Hoilebi tai jun to khai ase, sabi. Baba enjoy kuri ase de. Kun asile? Gibbs vlog na. Moi hat dhula nai. Itu part to mic to kobi. Moi ajikali na jogging jai kena weight namabole karne bishi try kuri thaka tu aji akhuni aro gahori mangso kha di. Taste tu upai nai. Map nai. Taste bi kinika ase, etu bi najane. Hoile bi ni moi la ghor te ahi kena ase na, to bhal ase kobo tai khan tu na. Ite. Baki to doctor para pressure kena mangso nakhabi koise, nohole kot paribo na. Duijon bhal para khabo parle to moi eman khushi. Misa nakobi na, eman bi kha nai re. Pet tu etia handle kori napara hoi ase. Amu, so tasty. Sabi na. Honestly koi ase de, guys, kiman jon sai ase, apni khan in case Amu Moto Vlogger la ghor te osor thakise koile, kitia na kam khan thakise koile ahibi. Guest khan ke to mangso di na khilai. Hoito, hoito, ahibi na, ahibi na, eku nohoi to. It was so tasty. And especially aji la bhat tu gahori mangso bhal ase, aro bishi khushi pa tu boil tu moi khushi pale bi moi boil la lover eman nohoi de. Tita kerela fry na, aiya. Bhal na? Pura sukai di na, khrup khrup type na, crispy na, or crunchy na ki kobo? Crunchy kobo. Or enka type banai dise. So it was so nice. Aro agi te moi last kotha kobo koi thaka tu, aya guys, moi tu tai ke tu nijor la brother nishina consider kore, etu karne aji tai laga happiest moment te moi bi ekta enaka apni moi ke bhabi kena mata tu bishi ekta khushi paise. Hope kuri ase, viewers khan kiman jon sai ase, tahan bi moi jin ke bhal kam kuri jabi koi ase, tahan support kori karne nishina mili kena bhal bhal kam kuri jabo na. Hoito, hoito, hoito. Aro khobor dibi, in case apni khan bimar simar la khobor thaki dibi na. Etu kobo. And thank you so much, guys. Apni khan la morom support karne aji ama khan gather kuri kena ena thakibo para tu apni khan ke credit kuri ase na. Semi Vlogs bi etu kotha koi di ase. Thank you so much. To, baby, nakhongo. Dadna video mlaveng get long ve. Nakhongo. Eka ve. Nakho eka nye. Bacha ase upai nai na. Iman hala gula kuri thake to upai. Mimi noi nakho eka ve. To, koa nishina, aya, moi laga ekdam happiest day and happiest moment na. Etu sob manu tu nohoi, ebi YouTuber kiman ase. To sob manu la dream thake na. To, mola bi dream ase. To, ei, apni laga bi ahi ase, rasta te ase aro. To tai laga bi ahi ase, to tai laga din punchile bi moikhan ekelogote enika bohi kena kotha kuribo. Yes, yes. Aro, hoi, koa nishina, aji moi pabo na napabo, etu bi najane to kile tai khan para etu UPS laga adha rasta para bon hoi kena enika na. To moi Kolkata te phone kurise, ena hoina tate para tai khan para ekjon manu laga number moi ke pataise. Tate phone kuri sabi koina to pai jaise. To sathi khan ke bi matibo para nai hoile bi, yate ase moi la best friend aro etu Sam, etu to tai to apni khan ke jane na. To Acha, bro, aji laga bhat sabji kina ase? Aji la bhat sabji tu kobole nai de, babe bishi taste banai. Hodai enika mati thakile bhal ase. Etu manu, tai laga pressure high hoi kena kiba hoile na. Pressure high ase, mangso nakhabi koina aji la akhuni aro gahori dikhi na break nai. Usa bi kina taste thakise? Bishi bhal thakise, upai nai, sathi la happiest moment ase na etu pura. Aro gahori mangso aro akhuni tu Nagaland te thakina kina nakhabo na. Etu pura rukhibo para nai. Usa ase, thank you so much. Ei, apni khan bhal para khai dise koile to aro bishi thanks. Amo chikilo. Aro, Etu bi koi dibo ki tai toh camera la osor te bishi sorom manu ase de. Hoile bi gahori akhuni kha piche tai bi etia toh sorom lage na. Hosa ase. Etia toh sorom nai, mangso kha piche. Thank you so much, guys. To koa nishina moi laga aji tu etu hi ase. Aro eni moi bhabna kuri ase ki moi laga bikers group na, tai khan ke bi ekbar loi kena eni picnic eneka bi jabo ena bhabi kena ase. To etu bi plan kuribo. To ena hoina sabo aro thank you so much ne duijun ne moi matia to ahi dia karne na. Eneka moi la special moment te ahi kena moi ke join kuri dia to moi bi ekla to na nohoi. Kiman kiman enjoy thakile bi ekla to enjoy hi nai to kobo koile na. To bishi thanks di ase aro moi khan to hodai log pai thakibole ase. To aji la vlog to etu ase. Aru morom para like, share aru subscribe kuri dibi. Aru next vlog te log kuribo. Dei cho, bye bye.